Imaynalla kashankichis llaqta masi wawqe panakuna, niñas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay k'illapachaw p'unchaypi aparimusaykichis uj takiyta, chay takiypa sutin kashan Muyu muyurispa nisqa, chayta uyarisun qhawarisun. Mana noqa rejsinichu pichus takin kay takiyta, ichapis qankuna rejsinkichis chayman jina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman qhelqarimuychis chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawiriytawan chay yachayta ichapis mask'aranqa kay takiykunata, chayman jina yanapasun uyarispa takiyninta. Ama qhepakuychischu, chinkarimuychis qhawarikunapaj uyarikunapaj. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masiychista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles, perdón, jueves diría yo, hoy jueves les traigo una canción que no sé quién es el artista. Escuché en YouTube, me gustó mucho. Toda la canción es en quechua y es por eso que les traigo. El nombre de la canción es Muyu Muyurispa, en español, girando en círculo. Eso es lo que vamos a escuchar y ver hoy. Si ustedes conocen al artista, toda la información dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma podamos ayudar a este artista. Bueno, como siempre, yo reacciono, ustedes reaccionan, lo que ustedes piensen en la caja de comentarios y yo comentaré en el transcurso del vídeo. Empecemos. Salai. Sikikichis kiwirichis, warmis, qharis. Kaypi kusikuy, dicen. Aquí hay felicidad. ¡Oh, qué buena canción! ¿Les ha gustado o no? Kaypi kusikuy. Aquí hay felicidades, como si aquí hay alegría, también se puede decir. Warmi sumaq ñawiyki k'anchaywan. Yo no sé, o sea, yo no soy cantante, pero bueno, se los puedo leer lo que ha dicho. Mujer hermosa, brilla tu mirada. Takiypi tusunki sonqoywan. Baila al ritmo de la canción con mi corazón. Askakuna hina k'anchakusqanki. Has brillado como las estrellas. Noqaqa qanwan kusisqa kani. Soy feliz contigo. Kutimuy ama ripuychu. Vuelve y no te vayas. Uy, ¿cuántos hombres y cuántas mujeres dicen eso? Es como una declaración, ¿no? Como si a una mujer le estaría cantando todo lo que siente. Esto es puro amor. ¿Cuántos de ustedes sienten eso? ¿O cuántas de ustedes, mujeres, están dispuestas a cantar este tipo de canción? Es una canción muy dulce, muy alegre. Por eso están viendo bailar el salai. Qankuna llaqta masis imaninkichista kay takiymanta. Qharis, warmis, pitanimunkichis qankuna. Qanwan kani kusisqa, ¿eh? Noqaqa qanwan kusisqa kani, ¿eh? Soy feliz contigo. Kutimuy ama ripuychu, ¿eh? Maskhata Qankuna mashkha warmista, mashkha qharista nirinkichis chayta. Ama ch'inkaychischu, rimarimuychis. Llullakunkichischu, ama jina kaychischu. Uyarikunallapuni kay jina sumaq takiyta, chantapis sikisiykinchis kuyurichina, eh? Uyarikuna watejmanta. Aswan qayllaykiman hamuy, tusuyta rikuchiy ñawpaqpi, mana saykuychu kutichiy, kay tutaqa kanki ñuqapas. Muyu muyurispa, siki chiwirispa, muna munarinki tablita. Muyu muyurispa, siki chiwirispa, muna munarinki mamita. Pitaq qankunamá jina ninkichis? Qharita warmita kay jina tusurishanku warmisis aytatito parachu tukuy warmis tusurinku sumaqta, eh? Sikikhiwis. Qué bien bailan las mujeres moviendo sus caderas. Ay, qué canción más preciosa. ¿Ustedes habían escuchado esta canción o no? Ahora se los voy a leer, porque yo no sé cantar y así. Tusuyta munani qanwan, simiyki misk'i riman, quiero bailar contigo, tu boca habla dulcemente. Sunquypi waqasqani qanta, perdón, sunquypi waqaychani qanta. Te guardo en mi corazón. Aswan kaylla, aswan qayllaykiman hamuy tusuyta. Rikuchiy ñawpaqpi, más cerca de ti, ven a bailar, muéstrame más adelante. Mana sayk'uychu, kutichiy, kanki noqapaq. Ah, kunantaq kanki noqapaq, ya me estoy equivocando, vuelvo a repetir. Mana sayk'uychu, kutichiy, kunantaq kanki noqapaq. No te canses, responde, ahora eres mía. Después dice, muyu muyurispa, sikikiwirispa, girando y moviendo tus nalgas, se puede decir, o caderas, ¿no? Muna, muna, munarispa, ay tablitay, ¿no? Quiero que quieras, es como decir mi placa. Muna, munarispa, ay mamitay. Quiero que quieras, ay mi mamita, ¿no? Mamacita, como se puede decir. Uy, ustedes a cuántas mamacitas van a decir esto. Simplemente digan a una, no se compliquen la vida, porque el amor es ya complicado. El amor es efímero, como digo yo, porque dura hasta el momento que ustedes quieren. Después se terminó y vuelven a amar. Así es el amor que podemos hacer. Qankuna llaqtamaysis uyariwankichis pantaspa ñawirini ñawirini kachachinaypaq kay runa masinchista imaniy munanchis kay sumaq taki. Qankuna chuwirisankichishchu sikiykichista. Chantapis nini munakuychis chayqa ya munakuychis ama askhataqa ancha ch'ampawina hina kay munay. Chantapis munakuyqa wiñaypaq iskay munakuptin, uj munakuptin, uj mana munakuptin chaypi tukun. Chayta niriyman. Ah, chantapis qankuna mañarisaykichis kay canalpi chay chhika videos kashan tukuy laya takiykunata uyarinaykichispaq qhawarinaykichis. Ama qhapakuychischu, qhawariychis. Chantapis makinkichis uqhariychis, munani nispa qhelqekamuychis, chaskichurarimunchis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis, takiykunastapis yanapanchis. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo las lecciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales, para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a continuar con esta hermosa canción. Por si acaso, se los voy a dejar esta vez la traducción para que ustedes, en información para que ustedes lo vean y por lo menos entiendan un poquito más, porque yo a lo mejor no canto bien, pero con todo mi corazón yo intento enseñarles. Ahora sí vamos a seguir escuchando. Tusuykiwan llapan hawanku, qamlla kanki munasqayki. Tutayapa kusichisun, takiwanmi munayta rikuchisun. Makita hapi, ama manchakuychu, kay pachapi kusi kachkan. Qanwanmi munani puriyta, tuta tukukama tusuyta. Ay, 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 qamlla sunquypi mana kuchuychu, hamuy ñuqaman. Uy, chay hinapuni sumaq kay takiy karisqa, caracho, noqa sumaqtacha pikitapis chiwirpayman qankunari. Te digo, oh, qué carajo, qué bien es esta canción. Hasta puedo mover mis caderas, eso es lo que me gusta. Bueno, vamos a seguir leyendo. Tusuykiwan llipin nishkawanku, qanlla kanki munasqayki, brilla con tu baile, me dicen, eres el único al que quiero, ¿no? O también se dice, eres la única que quiero, también se puede decir. Tutayapis kusichisun, takiwanmi munayta rikuchisun. Hagámoslo feliz en la noche con la música y mostrémosle el amor. Makiyta hapiy ama manchakuychu, toma mi mano, no tengas miedo. Uy, eso es dar seguridad a una persona cuando habla. ¿Cuántos de ustedes son capaces de decir eso? ¿Y cuántas de ustedes dicen? No, no sé. A ver, pronuncien algo. ¿Eh? Después, kay pachapi kusi kaspa. En este mundo hay alegría, o también se dice, había alegría en este mundo. ¿Eh? Aún munani purita, quiero caminar contigo. Tuta, tuta, tukukunan kama, tusuita, bailando hasta el final de la noche. Ay, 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 ay. ¿Cuántos de ustedes se han conocido en las discotecas? O Tusuyhuasipi se diría. ¿Cuántos? Conocerse bailando es una forma alegre. Pero ustedes ya saben qué opino del amor. Mientras sean correspondidos, bien. Mientras les toquen y les griten algo, escapen, corran de ahí. Eso no es amor. Cancún llaqtamasis uyarishawankichis, Mashkha qankunamanta tusuywasipi riqsinakunkichis ñasqaykichiswan. Chantapis nini, munakuptiykichisqa iskayniykichis sumaq kanqa. Ichapis uj manaña munasunkichi, maqasunki, tukuy iman chaymanta ayqay, saqalipay, sarupay, ripuy, chayman hinataq kusa kanqa. Kunan uyarikunallapuña. Wiñaypaqmi kachkan. Muyu muyurispa, siki chiwirispa, muna munarinki, ay, tablitay. Muyu muyurispa, siki chiwirispa, muna munarinki, ay, mamitay. Muyu muyurispa, siki chiwirispa, muna munarinki, Takiykuna sonqonmantapacha. Kay takiy qampaqpaqmi nin, qampaqmi ninman. Kutirimuy, munay. Chay hina uyarikunchis kay takiyta. Kutimuy, munay, munasqay nisunman. Muyu muyurispa, muna munarispa, ay tablitay, muna munarispa, ay mamitay. Muyurispa, muyurispa qankuna maskhapata ampamunkichisman. Oh, ay caray, ch'inyapusaq hina. Kaykamalla qhawarikunchis llaqtamasis, chantapis mañarisaykichis qankunata makisituykichis uqhariychis, qillqakuychis, churarinaychis churanachikchisman chayman hina ama qhatapuychischu, ñawpaqman rinanchis tiyan, runa simintin riqsichinanchis tiyan, takiy runa riqsichinanchis tiyan, chayman hina yanapasun pichus munan yanapananta. Wakinkuna ma munanku, wakinkuna munaspaqa mañawasun. Kaykamalla kachun allin takiy waj videopis. Gente, como siempre, levanten sus manitos, compartan, comenten. Así me ayudan y así ayudan a todos los artistas que se dejan, ¿verdad? Lamentablemente hay otros que no se dejan. No es nuestra culpa. Hacemos lo que podemos. Al menos ustedes se han dado cuenta, hago todo lo que puedo para que no me bloqueen, para que no me sancionen nada. Me estoy inventando mil formas para que no pase eso. Espero que lo disfruten ustedes. La música se siente, no es necesaria a veces ver. Para eso tenemos oídos. Entonces hay que sentir. Y esa alegría uno lo tiene en el corazón. Al menos cuando le llega la canción, no importa el idioma, ¿verdad? Si disfrutemos de la música y seamos felices. Nos vemos en el próximo video.